Nid yn unig defaid sy'n cael eu gwobrwyo yn y sioe yma, ond hefyd y bugeiliaid. A dyma chi, bugeiliaid gorau'r sioe, teulu'r Harris Hope Llandeilo. Croeso ato ni. Diolch yn fawr. Nawr, ni wedi gweld tipyn o'ch gwynebau chi dros yr wythnos. Wedi cael llwyddiant aruthrol gyda'r Jacob, ond be chi wedi wneud er mwyn ennill bugeiliaid gorau'r sioe? Wel, ni, ni dim ond wedi wneud beth ni wastad yn wneud. Ni'n disgwyl ar ôl y, y stoc, cadw nhw'n lan, bod digon o ddŵr da nhw, ond ni'n croesawu pobl sy'n dod lawr a gofyn cwestiynau amdano'r defaid a'r bryd. Yndyfe? A mae'r arddangosfa sydd gyda chi yn siarad cyfrolau, yr holl ribanau, ond hefyd yr ochr marchnata, eich enwau chi a'r lluniau, a chi wedi cadw'r lle yn edrych yn real daclus. Odyn, odyn. Odyn, mae'n team effort i gyd. Mae doi fach da ni fan hyn yn neud shwd gymaint. A mae y wraig, wel, mae'n cadw fi straight and narrow, fel maen nhw'n gweud. Mae hwnna dipyn o job ar ben ei hunan. Odi, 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 odi. Mae wedi fod cynnau cwpl o cans fan ar ôl. Mae rhaid dathlu ychydig, rhaid torri syched. Oes, oes, oes. Ond o ran y, yr, y dyrfa a'r ymwelwyr sydd yn dod yma, pa fath o gwestiynau maen nhw yn holi? Wel, mae cwpl yn dod lan a gweud, o, beth yw'r gyfrod hyn i ddechrau gyda? Se allan i werthin. Achos y cyrn o bosib. Ie, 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 ond ie, maen nhw'n gofyn, chymod, ble maen nhw'n dod o, a beth yw pwrpas nhw, a un a'r llall yn dyfe. A, ie, just cwestiynau bach fel 'na, dweud gwir. Mae e'n fusnes teuluol erbyn hyn, ond ti Wyn wedi bod yn cadw'r Jacob ers bod ti'n ddim o beth. Maen nhw yn agos iawn at y galon di. Odyn, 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 odyn. Maen nhw wedi bod â fi erioed. Ie, uh, fam gyn arnyn nhw i fi. A, ie, cofio amdano hi hefyd, y ti, a chwbod pawb. Ie. Mae eisiau gyda ti pob cam o'r daith. Odi, odi, odi. A Siwan, gwed wrtha i de, be chi wedi ennill i gyd? Wel, ni wedi bod yn uh, lwcus iawn rhwng y ddoi ni. Mae gyda'r merched y ffloc bach hunain a mae gyda fi Owen, uh, Hope a Gobaith Flocks, fel ni'n gweud. So, ni wedi bod yn lwcus. Uh, mae Hope wedi dod mas a gyda fi uh, champion da'r ddafad flwydd. A wedyn nath yr o'n fe nhw dod mlaen a ennill y reserve overall. A wedyn um, ddo, uh, diwrnod mawr ddo, mas yn y pencampwriaeth uh, rwy'n hwrddod. A uh, well, lot, lot o breeds mas na, byth yn disgwyl e, ond gath yr o'n hwrdd, gath i roi'n gynta di llun mlaen a gath e roi reserve uh, interbreed champion Ramlam. So diwrnod anhygoel i ni gyd, achos ni gyd wedi bod yn ffreisiau. So yeah, just chuffed to bits popeth. A Sara, ti wedi bod yn arddangos ers bod ti'n ddigon hen i gerdded, ond yn anffodus, ti ddim wedi gallu arddangos cymaint eleni. Beth sydd wedi digwydd? Wel, fi'n helpu cael y defaid yn barod am y Royal Welsh a Ram, Ramlam wedyn wedi stampo, wel, trimming, oedd ar y trimming stand a wedyn wedi cwmpo lawr y trod fi. So oedd wedi torri bys trod fi wedyn, so fi'n ffili show on. Faint o siom oedd hwnna i ti? O, wel, siom fawr. Twod, fi'n dod fan hyn pob blwyddyn a trio fy gorau i show on, a gyda Young Handlers hefyd, ond trenio fi ffili neud y blwyddyn yma. Ond dde'n neis i gweld fel teulu fi'n show on a helpu nhw mas hefyd. O ti'n gefnogol i'r carn, bob cam o'r daith. Ie. A Lois fach fan hyn, nawr te, ti 'di arddangos am y tro cyntaf eleni. Ie. Shwd ath hi? Uh, really dda. Oedd um, tro gyntaf fi'n Siwan yn y Jacobs a ges i reserve efo'r Iwlam, uh, Iwlam fi. O'n i yna yn gwylio ti, a ti'n dangos i'n dda iawn, whare teg i ti. Diolch. Ond beth yw'r uchafbwynt wedi bod i ti? Wel, just joio efo teulu a Siwan tro gyntaf. Ennill reserve yn waw i fi a just really hapus am bwyty yna. A bydden i'n dweud bod un o'r uchafbwyntiau i fi oedd gweld ymateb dad pam nes di ennill y gil wobr. Ie. Oedd e'n llefen, oedd e? Oedd. Ac erbyn diwedd oedd mam yn llefen fyd. Chi'n deulu sydd yn browd iawn o'ch gilydd am weithio, chwarae teg, chi'n gweithio mor galed a mae'n braf i gael y llwyddiant weithiau, Wyn. Odi, odi, mae'n... Chymod, fi'n dechrau to. Ond, ond na, mae'n... Mae'n chymod, mae'n arbennig bod y ddoi un a'r wraig, maen nhw gyd, ni gyd yn tynnu at ei gilydd. A cwmpo mas o weithiau. Na, i chi? Dadle iach i fi'n galw fe. Wastad am y defaid. Odi. Mae wastad defaid yn rhan o'r peth. Ond prowd iawn o'n nhw gyd, bob un. Gwaith tîm go iawn. Odi. Ond y merched yw'r dyfodol, a mae'n Ie. bwysig i meithrin nhw. Ie, ie, ond maen nhw, wel, maen nhw wedi dechrau off y dda, so gobeithio fy nhw'n cymryd, cymryd e mlaen pan bydda i'n gweud, reit, chi 'llu cael nhw. Cymerwch nhw! Ie. Na, llongyfarchiadau mawr iawn i'r pedwar ohonoch chi. Diolch. A pob lwc i'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi. Da iawn chi. Diolch.